Peluk, peluk katanya, peluk. Iya. Gak apa-apa ya. Yang penting sehat ya. Ah. Ya gua nggak apa-apa, biarin ya. Ya nggak apa-apa, biarin dia senang. Ada hiburan. Jadi Sabul Bilah. Mang Bewo, lihat nih. Lagu yang jarang ada dibawain, Stambul Bilah. Besok judulnya biar kelihatan. Oleh-oleh di kota raja, oleh-oleh di kota raja, kalau boleh dibawa saja. Tukang gendang terlihat. Kenapa? Make ada berhentinya. Ada emposnya. Tukang gendang belum ditambal. Oh bolong. Lah bukan penyanyi doang minta disawer. Iya, ilah, ilah. Ada dua opsi Winda. Kenapa bang? Tukang gendang pengen istirahat karena lagunya nggak berhenti-berhenti. Heeh. Keduanya pengen dikodein minta saweran. Tukang gendang emang kudu disawer juga? Iya kalau setambul mah begitu, kalau dirusakin ada setambul rusak. Oh. Namanya setambul rusak. Gitu. Tapi judulnya Stambul Bila dirusakin. Bila Ini, dirusakin. iya. Semana nada aja gue lupa. Rindit rincang, si rindit rincang. Segitu ya. Mau kemana? Tahu ini mau diajak pulang ke mana? Rindit rincang, si rindit rindit rincang. Kalau yang bagiin duit, yang bagiin duit, yang bagiin duit, saya doain rezekinya gampang. Gimana kayak lagi adegan main film si Alda ya? Iya. Entah ke kanan, entah ke kiri. Si Winda lagi dibekep. Bapak pada mau kemana ini? Ya, Mbak pada mau ke sono, Winda. Mau ke tuan rumah dulu ya? Iya, pengen Iya, nyendok. kita balik lagi ya. Oleh-oleh di kota raja. Nadanya di mana, Bang? Ta ta ti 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 tam. Da da di di da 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 dam. Saya tarik putus talinya. Kalau yang saya cari-cari Bang Wahab. Nih, Neng Alda nih. Aduh sayang, yang baik hati budinya.